Хъӕбатыр адӕмы зарджытӕ нӕ рагфыдӕлтӕй баззад. Йӕ сӕрыхорд уыд ӕмӕ фӕзынди. Ӕндӕр цавӕр хабар? Иу сылгоймаг рахӕрдӕнизмӕ фӕрдуйаг фӕрчы. Адӕммӕ кӕд хӕлӕг нӕ кӕны, дыууӕ зӕронд стӕм ӕмӕ бон изӕрмӕ афтид къултӕм кӕсы. Хӕдзары цы макӕмӕн зӕгъай, науӕд адӕм чындзӕхсӕвтӕм цӕуын сӕрды кӕнын байдыдтой. Адӕм чындзӕхсӕвтӕ кӕдмӕ хӕрдзынӕ? Ахӕмӕт, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ зӕгъдӕг дӕр ӕххуысыты. Цал азы цыдис нӕхӕдӕг бинонтӕ Дыууӕмӕ дыууиссӕдз уӕд хӕстмӕстӕ, уӕззау рӕстӕджытӕ цыбыр уыдыстӕм. Мах, уыд зӕронд, иунӕгӕй архайдтон. Цас нӕм бантыстаид? Хӕдзары хъахъхъӕнӕгӕн Дзӕгъӕлхъӕстыты нӕ фӕлӕудӕй, куыцмӕ мӕ цард ацыдӕй. Иунӕг ын уыдтӕн мӕ уд ӕхстис. Ӕнӕхайыр фонд ацыхӕс, ӕнӕхомӕ мӕ ӕфсымӕр кодта. Зоныс ӕй, мӕ фыд, йе мхӕрӕфырт хӕсты быдыры баззад. Рухсаг уӕд Сафарбег, куыд тынг цин кодта, ды куы райгуырдтӕ, уӕд. Уӕддӕр цауын та бабон уӕл бавирӕсты. Дыууӕ хистӕр фӕзонын. Ацы рухсмӕ Ацӕмӕзӕн фӕйнӕ цыппар кӕстӕры сӕ дӕле дӕр ныридӕгӕн авд. Фӕлӕ мӕнӕ нӕ кӕстӕр чызг Агуындӕ дӕр байст. Мӕнӕ цы лӕппуимӕ цӕрӕм Азӕмӕтӕн, уымӕн дӕр дыууӕ лӕппуимӕ чызг. Ӕмӕ Хуыцауӕн табу, йӕ лӕппуйы лӕппу хистӕр, мӕнӕ фарон чындзӕхсӕв кӕмӕн скодта, уымӕн мады марӕм цӕст бауарзта ӕмӕ дысон лӕппу райгуырдис. Нӕ бинонтӕ ӕрбамбырд вӕййынц сиахсӕй, чындзӕй, хӕрӕфыртӕй, цотӕй, цоты цотӕй. Уӕд нӕ хӕдзар байдзаг вӕййы, нӕ агъуыст нал фӕцуд. Хорз ӕмӕ ма афойнадыл ӕз фарсхосы фатертӕ балхӕдтон, мӕ цӕст иу кодтон. Ӕхсӕзмӕ дыууиссӕдз байсты. Хуыцауӕй бузныг кӕй бабирӕ стут, уый. Уый стыр амонд у, стыр амонд. Фӕлӕ ма мын зӕгъ, царды уыддӕр афтӕ хъӕддых цӕмӕй фӕлӕууы? Уӕдӕ ма уал цом, уӕртӕ хӕдзармӕ бакӕсӕм. Йе фсин ам нӕй, сынтимӕ рынчындонмӕ уардысты. Нӕхӕдӕг дӕр исты фенӕм. Ӕмӕ ног акувӕм, ӕмӕ дӕ зон бӕлвырд радзурдзӕн. Саламты салам, бинонты хъуыддаг куыд бакодтай, цом-ма. Зарджытӕ нӕ рагфыдӕлтӕй баззади кадджытӕ. Уыдонӕй фӕсивӕд фидар кӕны. Не женюсь, ой, мама, не женюсь. Девушки вокруг меня, ну зачем же мне жена? Молодой гулять хочу, а жениться не хочу. Постарею, свалюсь, на жениться не женюсь. Не женюсь, я не женюсь, ой, мама, не женюсь. Девушки вокруг меня, ну зачем же мне жена? Молодой гулять хочу, а жениться... Афтӕ гуыппытӕ кӕн, ӕмӕ дын ӕй иннӕтау рухсӕй баззайдзӕн. Ӕппынфӕстаг, ныртӕккӕ уыцы рӕстӕг нал у, цӕмӕй дӕ фыртӕн ус тыххӕй курай. Афтӕ ныббыцокка никӕй ма фестон. Мӕ дзыназын дӕр ууыл у, ӕмӕ мын ды дӕр иннӕтау нӕ усӕй куы баззайай. Ӕвзаргӕ кӕнут, ӕвзаргӕ. Чи уыд, къуылых у, чи уыд, рӕвзонд у, кӕмӕн йӕ мад нӕ бӕззы, кӕмӕн йӕ фыд нӕ бӕззы, цыма уӕхӕдӕг хӕзнатӕ стут. Бадодӕй афтӕ, уыджы ба. О, цал хатты дын загътон, ис мын уарзон, ис. Мӕскуыйы. Мӕ цӕстыт никуы никуы уыдзӕнис. Цӕмӕн удӕгасӕй чызг калыс мӕ хъӕбул? Ӕрдоны чызгӕй фылдӕр куы ницы ис, уӕ Хуыцау! Цӕй, ма, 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 сабыр у, сабыргай кӕрӕдзийы бамбар. Хорзӕй куы зоныс, мӕ лӕппу, дӕуӕн фӕбадт, дӕуӕн мӕхи куы снывонд кодтон. нӕ кӕны аргъ. Фӕлӕ царды бирӕ фӕзилӕнтӕ ис, ӕмӕ сыл адӕймаг йӕхӕдӕг хъуамӕ базона цӕуыл. Дӕ дамы цӕрӕнбонты мӕ къухтыл хӕцыс, цымӕ гыццыл гагиты фыййау. Мама, ды мӕнӕн цӕрӕнбонты дӕр саби уыдзынӕ, саби. Дӕ фыд дӕр ма мӕлын. Абоны бон ма мӕлын ис мӕ йын нӕ бантыст. Мӕрдты дзӕнӕты бадӕн. Йемӕ дӕр куы нӕ уа, уӕд иуӕн-иу кӕм куыддӕриддӕр нӕ фӕндай, афтӕ. Фӕлӕ цалынмӕ мӕ цӕст ӕрттива, уӕдмӕ уыцы хъуыддаг нӕ уыдзӕн. Ферох кӕн мӕ хъӕбул дӕ мӕскуыйаджы. Кӕсӕн дӕм йе мбузӕн йӕхицӕй зӕгъгӕ, никуы фехъуыстай? Мин хатты! Мӕ лӕппу, ӕз дын ахӕм чызг ссардтон, ахӕм ӕрдойнаг, нӕхи хъӕуккаг ӕмӕ ӕнӕхъӕн хъӕутӕн дӕр дзырд нӕ кӕнынц. Тӕхудиаг дӕм уый кӕй къӕсӕрӕй ракӕсдзӕн, зӕгъгӕ, байхъус дӕ мады ныхасмӕ. Чи та, мама? Дӕ боцъо та куы скуыста. Дӕхӕдӕг ӕй фендзынӕ, Душанбе скӕсдзӕн. Йӕ мад сӕрӕн, дзаджджын хӕдзар, чызг сабыр, уӕздан, ахуыргонд. Хъӕздыг! Хъӕздыг! Йӕ фыд базӕй кусы. Йӕ мад цӕуылнӕ базыдтай? Ме дын уыцы иу джиппӕй уагъд Уымӕн ӕз ницы зонын, фӕлӕ мад загъта, куыддӕр, дам, мӕ чызг ахуыр фӕуа, афӕдзы кӕмӕй нал хъӕуы, мединститут ахуыр кӕны. Афтӕ, дам, ын ӕлхӕнын Мӕнӕ мӕ куыд, мӕнӕ мын мӕрдты рох куыд цыдӕр А, Мерседес Бенц! Уӕ, мама, Мерседес, подисты тхы. Ӕгъгъӕд у хъазынӕн. Дӕхӕдӕг ӕй фендзынӕ. Чызг нӕ фӕлӕ къафет. Йӕ мадимӕ бацӕудзӕн ардӕм хъуыддаджы фӕдыл ӕмӕ уый фендзынӕ. Абон! Ардӕм! Мама! Абон фӕстаджы ацы хӕдзары счидӕн. Шеф! Ах! Именно дӕн! Мама, Первый цавӕр чызг у? Лӕппуйӕн йӕхи къахы чи бацӕуы, уый. Ӕдылы ныхӕстӕ ма кӕн. Чызг зонгӕ дӕр ницы кӕны. Йӕ мадимӕ афтӕ мимоходом ӕрбацӕуы. Хъус-ма, мама! Иу ныхас ма куы скӕнай, уӕд ныртӕккӕ афтӕмӕй дӕ цурмӕ хицауы скӕнай. Не женюсь, я не женюсь, ой, мама, не женюсь, девушки вокруг меня. Мама, дӕ цӕсты кӕронӕй дӕр ын нӕма федтай, уӕд ӕй уайтагъд дӕхицӕн ныгайай. Ӕртӕттӕй заман ӕппӕтӕй хӕстӕг ссарынджын у. Мама, хъуамӕ мӕн рагон цӕмӕ хъӕуы, кӕд искӕй хъӕуы, уӕд мӕ дӕр. Ды та дӕ чызгӕн дӕхӕдӕг хъӕуы. Ӕз никӕй агурын. Ӕз зонын уыцы лӕппу. Хорз, мӕгъдауджын кӕй у, уый. Берӕ цӕмӕй базыдтай зондджыны мӕгъдауджын кӕй у? Эй, Кошеры хуызӕн мад кӕмӕн и, уымӕн ӕвзӕрӕй тас нӕу. Байхъус ма уӕлӕмӕ горӕты чызджытӕм. Салам! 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 Мама, ӕвӕццӕгӕн горӕты кӕрӕдзимӕ салам куы раттынц адӕм, уӕддӕр ӕй ды уыцы салам Ӕмӕ цыдӕр та. Мама, ссалмӕ ма куыд фӕуы, уӕдмӕ уыцы хъуыддаджы тыххӕй мӕнмӕ мачи дзуры. Ха! Мӕнгӕн нӕ фӕзӕгъынц, цалынмӕ дӕм цуанон йӕ топп бифтыгъта, уӕдмӕ зӕгъгӕ, хох зӕрдӕтӕ райста. Емӕ хорз, мама, ды мӕм кӕд афтӕ стыхстӕ, уӕд ӕз ӕмдзӕрӕнмӕ ацӕуон. Ма! Цӕгъ-ма! Цӕгъ-ма, ма мын хъӕуы афтӕ! Мама, афтӕ мын нӕ загътай, ацы хъуыддаджы сӕйрагдӕр у уарзондзинад. Кӕмӕ цы? Загътон мӕ нал зӕгъун. Уӕдӕ-ма-иу раздӕр самӕнтӕ сӕ зӕрдӕтӕй агуырдтой, ныр та сӕрызонгӕ ӕмӕ афтӕ растдӕр у. Уарзондзинадӕй иу, дыууӕ бон ацӕрдзынӕ, хестӕй уӕсхон ныггуыпп кӕндзынӕ, уый та дын де рагъ ныффӕрд кӕндзӕн, уый адыл уарзондзинад фӕци. Фӕлӕ хӕдзары бӕркад куы уа, уӕд уый уарзондзинад дӕр ӕмӕ алцыппӕт дӕр. Афтӕ мӕ бынӕуттӕ бахатыр кӕн. Зор-зор ды зондджын дӕ. Мама, цӕй-ма, мамочка, ныр ма ӕрыгон дӕ хӕсгон, цӕй-ма уӕдӕ ма чындз кӕнӕм, ӕз ахӕм сонт митӕ хистӕр адӕмы сӕрмӕ не рхӕсдзынӕн. Османов! Мӕнӕ Хъазгӕ кодтон, мамочка, цӕй-ма, сабыр у. Мама. Уӕлӕмӕ! Дуканимӕ цӕуӕм, цыдӕртӕ дзы фӕуагътон мӕ цӕйнагӕн йӕ фӕраздзынӕн. Раз, мӕ фӕдыл! Кӕдӕм цӕуӕм, мама? Ты! Мӕ фӕдыл! Дукани! Бирӕ диссаг нӕу, ныр афтӕ ӕнхъӕлмӕ зыппындӕр ницы мбары. Чидӕр кӕсагыл донмӕ куыд акодта, уыйау. Фӕлӕу, мӕ мад, фӕлӕу, ӕз дын дӕ хӕсгондмӕ дӕ зондджынӕн кӕдӕм у, нӕ ныллӕууын кӕнын, уӕд-иу уӕхимӕ кӕсгӕ кӕн. Уацхӕссӕг нӕй. Уыцы хъуыддаджы тыххӕй та уын ныййарджытимӕ ныхас кӕнут. Ӕз дзырдта, райхъус-ма, хорз чызг. Ну зоныс, ӕмӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй дӕ хӕдзары кӕй разил-базил кӕны. Ӕмӕ ды зоныс... Ӕмӕ цӕмӕ уый дӕр зоныс? Нӕ, ӕмӕ ды зоныс, ӕхсӕв хӕдзар алыварс чи фӕразил-базил кӕны, уый? Куыд зӕгъы хъӕуы? Райхъус-ма ды, фӕрдбылыз ма кӕ. Уый дын тымыгъ зӕгъы, тымыгъ. Тымыгъ нӕ, фӕлӕ кӕд зӕйдӕ, уӕддӕр дӕ зыхъуыдӕг ницӕмӕй кӕсы. Уымӕн ӕмӕ дӕу ныр искӕмӕ фыдбылыз чи ракӕна, ахӕм каст нӕ кӕсы. Зӕгъыл дӕм афтӕ кӕсы, райхъус-ма хорзӕй. Куыддӕр дын алыварсыл везде фенон. Йӕ афтӕ хъаст ма ракӕн. Уыныс? Ныртӕккӕ дын де хсӕн базӕхӕм гӕрах Дӕхицӕй та дын лӕг сараз. Уый фӕстӕ исты хъуыддагыл куы ныххӕцис, уӕд уаид бирӕ хуыздӕр. Боны ацы бӕласы бын лӕзӕрыс. Уый дын чызг, чызг нӕ Чызг ма, чызг! Фӕлӕ йӕ ма! Уый дын сылгоймаг! Уӕллӕй мӕ къахмӕ нӕ фӕтретыр, фӕдарддӕр кодта. Ах, Стыр Хуыцау, мӕ фӕндтӕ мын фӕрӕстмӕ кӕн. Мӕнӕн дӕр кӕд хуры дзырд искуы мӕ зӕрдӕмӕ ныккӕсид. Мӕ уазджытӕ ӕрбахӕццӕ сты. Зӕгъойы хъуысы. Мидӕмӕ, мидӕмӕ! Мидӕмӕ! Мӕнӕ мӕ мӕгуыр къуыммӕ цы уӕздан уазджытӕ ӕрбацыдис. Кӕцӕй не стут, фӕлӕ хорз. Ӕрбадут уӕ хорзӕхӕй. Нана, бадынмӕ нӕ не вдӕлы. Цы курай хуызӕн чызг цӕстӕй фыдхай ма уӕд. Мама, хъуыддаджы фӕдыл не рбацыдтӕн. Ӕмӕ цы рцыди? Хӕст нӕ байдыдта, мыййаг? Нӕ байдыдта хӕст, нӕ уарзон нӕу. Мах ныртӕккӕ цыдӕр дзаума ныууагътам дуканийы ӕмӕ уӕрстӕн сӕримӕ бынкъар бакӕн, абад, мах тагъд фӕзилдзыстӕм. Цу, цу, зилӕнмӕ ауайӕг. Рацыд уагътӕн хъӕлдзмӕ задулӕй дырыдӕрдӕн мӕ ницы мбар. Хуыцау хорзы мӕ сӕ хӕрзбонты мӕ сӕ зондджын ам нӕй. Ӕппындӕр мӕ йӕ уынын дӕр ницӕмӕн хъӕуы. Ӕндӕр ницы. Ай, ныббуазджытӕ куы Ай, цыдӕр сылгоймаг Ай, цыдӕр чемпырхок у. Ой, адӕмы ӕппындӕр ницуал фӕкӕны, ницуал ӕмбарыс? Абон мӕ куырдӕмӕ бацыдтӕн. Просто беда. Ӕмӕ учреждение базыдтон, кӕм мӕ хъавыдтӕн. Фӕлӕ мын дзы иу сылгоймаг мӕ сӕрыхъуынтыл ныххӕцыди. Ӕмӕ мын сӕ ныхъхъуыдык сты. Черт маникюр на важен. Беседы хуызӕн Ай, нӕлгоймаг хъуамӕ. Ӕмӕ цы диссаг фӕкӕс. Не может быть! Тройной одеколон! Махрашты диссаг ӕппындӕр ницуал. Мӕнӕ мын ныр рох куыд бахӕцди мамайа, мама кӕм дӕ? Мама, Манонима Салкана масыты, что-то интересно, раз ума, уӕзы ма сплетничать кӕны. Мама, уымӕй цы мӕнг зӕгъынмӕ хъавыс? Мама, яхын сплетница, яхын, просто беда. Цымӕ йын бакӕнон нӕ зонын. Уый там ракур! Ой, ой! Ты знаешь, Каланка! ӕхцон уӕзданӕй фӕдары, афтӕмӕй та кобра. Афтӕ цӕрӕм. Мӕнӕ дын ӕййафгӕ уырысыкъайӕ уырыйдудзынӕ. Мӕ мадӕн тӕригъӕд кӕнын, уадондзӕнӕй курын. Мӕ мадӕн, мӕ мад цы ды зоныс, мӕ мад не базы Цытӕ кӕлӕнгӕнӕг мадӕй тӕрсын кӕныс? Ой, дын дӕ мады мын афтӕ фырсыкъайӕ хъуысӕнна. Его федтай, фендзынӕ йӕ, уый йӕ мадӕ уыдыдтийас нӕу. Стӕй ма цы зоныс, алангӕнӕг, мӕнӕ зӕрдиагты куы ныггӕса, уӕд мӕнӕ хӕрзкалмы дзыхмӕ йӕхи къахӕй куыд фӕцӕуы, афтӕ йӕм цӕудзынӕн, ацӕугӕ, стӕй та бабынӕй кӕндзӕн, ӕмӕ дӕ балгъитӕг дӕр уӕдӕ. Абон бафтӕй кодта мама. Кӕрӕдзи бамбардзысты, сӕхъуырмӕ. Ужас какая! Ацафон ӕхсырванӕй фӕбадын. Бахатыр кӕн ме ргом ныхас, абонӕй фӕстӕмӕ подружкӕ дӕудзыстӕм, нӕ? Дыууӕ бон иу хатт ӕхсырванӕ фӕкӕн. Буармӕ хъампус фӕкӕн урс-урсид. Ӕркӕс-ма. Цӕй, ӕз алыгътӕн искуыцӕй. Фӕлӕу, мӕ мад, фӕлӕу, никуы дӕ бахӕрдтон. Дӕ ныхасыл дӕр дын иуӕ никуы загътон, фӕлӕ ды ныр ызмӕнардӕм кӕдӕм ӕрбакодтай? Ӕстӕнмӕ зӕд, иннӕ ахӕм мӕгуыры бонтӕ, сырх маникюр, фу! Мама, ӕз дын цал хатты загътон, фондз сахаты ма нӕ хъуамӕ ацӕттӕ. Цавӕр ванна? Обыкновенный ванна 38 градусов по Цельсию. Уыныс, уыныс, йӕхи ницы зоны Ведьма! Ныр ахӕм куырд кӕмӕн и, мах иннӕмӕ кӕлӕнты сӕртӕ цӕмӕ бахъуыд. Сбад-ма! Ӕдзурон ныр дӕ мӕ зӕрдӕйы сагъӕстӕ. Нӕ цы къахы Ӕмӕ дӕ мӕ гӕсгӕ цы кодта? Мӕ мадбынӕй фырнадӕй ныппырх кодта. Фӕлӕ цы зоныс, мӕ сӕйрагдӕр трагедий дӕр Мӕ сӕрдар йӕхи бар нӕу. Куы рахызты вӕйнӕ, уӕд та йӕ Институтмӕ дӕр ӕхсайраджы бакодта, уӕдӕ. Дыууадӕсгай кодтам вӕййы. Нӕ мӕ бон ахуыр кӕнын барысӕй. Моряк гыццылдӕр чиныг исы бакодтон, уӕдта приступ Мама, цӕуыл мӕсты кӕныс, Тӕтӕйкона? Мама, куыннӕ мӕсты кӕнон уӕдӕ? Мӕн дам ахӕм сиахс хъӕуы, ӕмӕ дам мӕ куыдфӕнды хъуамӕ дам афтӕ кӕна. Кӕннод дам ӕй уӕнгсӕстытӕ фӕкӕндзӕн. Ӕмӕ ма уый уырны, барыс? Адзурон дын, иу хатт ын хъӕумӕ цыдыстӕм йӕ сӕкъӕпмӕ, мадынӕй хъуг дуцы. Уалынмӕ дын хъуг къах фервӕзт ӕмӕ дын ӕхсырфӕтӕ цалх, зӕгъгӕ. Уалынмӕ дын ӕхсыр ракалд. Йӕ дыккаг лӕстӕмӕ дын хъуджы мынӕгтӕ йӕ астӕу сӕм уырды уӕдихы фӕци. Фӕлӕ мӕ куы ныххауа ӕмӕ куы баразы уӕд кӕрӕдзиуыл ралӕууӕм. Уый мӕ нӕ афтӕ, мӕнӕ афтӕ фелвасына ӕмӕ Ацы чызджы цур исты къафеттоттӕ ӕрвыр. Мӕскуыйӕ сӕ сластон. Къафеттоттӕр. Мӕ цӕстытӕ, мӕ цӕстытӕ сӕ бынаты, ме фсӕртӕ дӕр. Ницы рауадис ӕппындӕр йӕ хинтӕ мӕ йӕ кӕлӕнтӕй. Йӕ къафетӕ дӕр мӕлӕты цъӕх уыдысты раст марджы хуызӕн. Ныртӕккӕ сулӕфыдтӕн. Самого нырӕзт бархырд-хырд Она запаху. Кастис мӕм, Гюрджи-шалам! Гюрджи-шалам! Как не стыдно, какие глупости! Стыдно Ӕз дӕуӕн ныртӕккӕ, ӕртӕккӕ мӕм дӕхимӕ кӕстӕр йӕ сылваз лӕппуйӕн ус куры. Цыдӕр сылваз уардыгӕй лидзын хъӕуы, лидзын. Сты не мбардуй зоныс, нурихсӕн хъуамӕ куы нӕ фӕзына, уӕд хъуамӕ хъӕбатыр. Мӕ гуыбыры царм астӕу хъӕдын баныхас, мӕ саджилы бухформагы. Кӕд нӕ фӕзыныс мах ацӕудзыстӕм, нӕ ма хъӕлмӕ кӕсдзӕн. Афтӕмӕй сын ницы рауайдзӕн. Мах нӕ Шефинӕгы зӕрдӕрисгӕ нӕ ныууадздзыстӕм. Нӕ хъуыды ма уадз уыцы чызджы сусӕй. Йе цардӕуы не мбары. Цӕуылнӕ уӕд? Хаймӕ хӕсрау. Ӕмӕ Сӕлимӕ тагъд фӕуыдзӕн ахуыр. Ӕз уыдзӕн дохтыр, ӕмӕ йӕ мады хуызон ахуыргонд къай рауайдзӕн. Чи зоны, мӕнмӕ дӕр ахӕм курдиат ис ӕмӕ. Ой! Цалынмӕ дӕуӕн дӕ курдиат райхъал уа, цалынмӕ уымӕй исты спайда кӕнай, уӕдмӕ Сӕлимӕтӕн йӕ фырттӕн ма цахъӕн уыдысты. Ӕмбалхортӕ, ма ныхмӕ ралӕудысты, ӕмӕ уӕхӕдӕг та сыстут уӕхӕдӕг. Мӕнӕ уӕ ныййарджыты зыдфӕдӕг сафтид, уӕ адӕм бакӕсдзынӕн. Майданы бахӕдзӕрттӕ, уӕ касты уазал. Хъусут-ма, кӕй нӕ бацыхъӕр цӕуы? Ӕнхъӕлдӕн ӕрбацӕуы. Сабыр, сабыр. Ой! Шалам, бахӕццӕ стӕм, аздӕхтыстӕм. Ванька. Хъуыддаг нал лӕппутӕ. Ай, тӕрсгӕ бахӕрдзыстӕм. Мах басылмӕттӕ стӕм, хуайӕфӕд нӕ хӕрӕм. Мама, сабыр ма у, Алана, дӕуимӕ нын хӕс фӕстӕдӕр цыди. Чызджы ма хибар уадз! Цы зӕрдӕм кӕцӕй ӕрталсис? Бӕттӕгӕн цӕуджы хъӕуӕй. Мама, базонгӕ уӕм йемӕ. Чалимас, дӕ нал ис. Дӕ зӕрдӕ нал зыны. Куы тагъд Мӕнӕ дзы куы сагъдалӕгӕ, зӕйӕн. Ай-яй-яй-яй! Эй, аппахатэ! Шалам ты шалам, шаламов. Шалам? Масыжу еще. О, иууылдӕр шалам ты цы байза. Фазылма, уый мӕнӕ уыцы шалам. Я задым ходу фалашмахта чишу. Мах та уынджы хъӕбултӕ. Бын, барон, Жули, мӕтымӕ. Диссаджы нӕмттӕ. Бындз, барон, Жули, тымыгъ. Наше, тымыгъӕй уарзы. Сыста. Уый та йӕ хъуыды дӕр нӕ кӕны. Уарзондзинад тымбыл къухӕй домгӕ нӕу. Уарзондзинад уый... Уадз, уадз, махӕй бамбӕрста. Эх, лӕппутӕ, заргӕ тынг хорз кӕнут, тынг, фӕлӕ кусгӕ та куыд кӕнут? Скъола каст фестӕм, мӕ улӕфын. Куысты кӕдӕм ирвӕзын сусӕй баййафдзыстӕм ӕй! Ныййарджытӕ нын ницы цух стӕм. Ӕмӕ мын ныййарджыты хцатӕ куы фӕуай, уӕд ацы кусдзыстут. Фидӕнмӕ кӕд исты институт самонджын кӕниккам. Уынгӕ комкоммӕ институтмӕ. Комкоммӕ! Амалджын нӕ уыдзӕни. Предкӕтӕ нын куы ис, уыдон риссын кӕнӕд сӕ сӕртӕ. Бафӕрсынӕй мадфӕл дӕхӕдӕг та цы куыст кӕныс? Пикуппытӕ кӕд ницы зоныс? Заводы кусын инженерӕй. Москве кажется. Хӕдӕгӕн, йӕ ахӕм лӕппутӕ нӕ заводы куы уаид, уӕд ахӕм стыр къорд саразиккам ахӕм. Ома, мах заргӕ, сымах кусгӕ нӕ? На, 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 Онӕй кусгӕ изӕрӕй та заргӕ. Ӕмӕ бон кусгӕ куы кӕнӕм, уӕд ма нӕ изӕры кӕуын куы хъӕуы. Нӕ, нӕ, уый махӕн нӕ бӕззы, ӕрмӕстдӕр заргӕ. Зарут уӕдӕ, зарут. Дзӕбӕх у, дзӕбӕх. Эх, ӕмӕ Загътӕн мӕхицӕн сабырӕй, ӕнӕмӕтӕй. Ныр мӕ риу байсаг цыдӕр ӕнӕнцой ӕнкъарӕнтӕй. Ӕмӕ хицӕн бынат нал арын. ракӕндзӕн мӕ ӕууӕндӕн. Чартас базирӕт хъӕуы. Ахӕм митӕй нӕ кодтон, ахӕм. Ӕмӕ ма кӕд йӕ хӕдзары дзӕбӕхӕй сымбӕлди, уӕд йӕ амонд. Дардтӕй фӕлдӕрпыл ӕмӕ Зилӕхъӕдӕн йӕ къухтӕ бахусой. Йӕ къухмӕ Сӕйраг у! Абон нӕ дыууӕ дӕр тынг фесгуыхтыстӕм. Сӕ фӕрцы мад. Бачма дӕхимӕ. Уӕд уый не афтӕ райсӕм худинаггӕнджытӕ. Вот там ищи федта, вот цы загътай. Так, вот афтӕ. Ныр ма мӕ ды хъомыл кодтай мама. Абонӕй фӕстӕмӕ ӕз дӕ хъомыл кӕндзынӕн. Бамбӕрстай? Ацы мӕ дӕхимӕ базил, уый фӕстӕ дзурыс Точка! Точка мӕ хъӕуы, точка. Ай, ай, абонӕй фӕстӕмӕ. Уыдон алцыдӕр мӕ тыххӕй взарыс. Ӕз та кӕцы лӕппу бафыста йӕ ныййарджыты хӕсты? Ничи. Йӕхицӕй ма чи раппӕлыд. Чидӕр дам йӕ мадӕн ӕнӕхъӕн цистерн ӕхсыр баласта ӕмӕ йын зӕгъы, ӕмӕ мард, йӕ амӕй фылдӕр ӕхсыр мын бадӕтт. Иннӕ та йӕ мад йӕ хъӕбысмӕ систа ӕмӕ йӕ хурмӕ рахаста. Ӕмӕ мард, ӕмӕ афтӕ мауал зӕгъ ӕмӕ хурмӕ цӕстӕй никуы федта. Нӕ, мады лӕггӕдтӕ ничи ма бафыста. Ничи. Ничи. Ой. Чызг йӕ къулых чем Мӕнӕ зӕгъай, кӕд ӕз искуы ӕрхъуыды кодтон. Къулых кӕй у, кӕннод йӕ бирӕгъ ма куы Йӕхи къултыл фӕхоста нӕуданмӕ чызг къуылых. Хадзирӕт-хан мӕ цӕстытыл мын бафӕдз кӕн, адон нал уыдынц уӕд. Афтӕ уӕдӕ, цы нӕ фӕлтау-иу йӕхӕны къухы бахауай, фӕлтау-иу нӕгӕй баззай, мах ус нал курӕм. Курӕм, мама, курӕм, курӕм. Ды та дӕ мӕстыйагыл дзурыс. Кӕсӕндӕн Нал ис мӕскуыйӕ, бирӕгъӕй бахордта. Нӕ йӕ мӕнӕ уыдис. Уӕдӕ мӕ сайгӕ кодта йӕ финист. Ай, мӕ фӕрцӕфырт, куы дӕ ус фӕхъӕуы, куы дӕ нал фӕхъӕуы. На, мама, ныр дзы цӕгӕй бахаудтӕн. Кӕм бахаудтӕн? Йӕ тӕккӕ дзӕбуг. Кӕй дзӕбутӕ? Уарзондзинады дзӕбуг. Ӕмӕ дзы фервӕзӕн нал ис? Нал. Мемӕ кӕнгӕ дӕриддӕр нӕ фӕнды, афтӕ. Цӕй-ма, мама, сабыр, сабыртӕй кӕрӕдзи бамбарӕм. Зӕххы къуыри дыккаг ахӕм нал ис. Кӕм байсафӕм? Царица Тамара. Так, мама, ды цы чызг равзӕрстай, уый федтам. Ныр та ӕз кӕй равзӕрстон, уый дӕр фенӕм. Ӕмӕ кӕд дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуа, уӕд ӕй нал курын. Ирон у мӕ лӕппу. Кӕрцӕн йӕ пузан йӕхицӕй. Рӕсугъд у. Тынг рӕсугъд. Йӕ къӕхтӕ, йӕ къухтӕ, йӕ сӕр, йӕ уӕлӕ сты. Йӕ уӕлӕ. Мад фыд ын ис? Мад. Ӕмӕ чызг цы кусӕг у? Ахуыр кӕн. Кӕм? Мединститут. Кӕм, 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 кӕм? Мединститут. Ӕххӕст ма мын йӕ ном зӕгъис? Шалима! Шалима! Цӕй, мамӕ чызг, цы кӕныс, зӕгъ-ма йӕ дӕ ныййарӕгӕн? Цы дыл ӕрцыди, мӕ хъӕбул? Зӕгъ ӕй дӕ мадӕн, зӕгъ ӕй дӕ ныййарӕгӕн, мӕ хъӕбул. Мама, мама! Мӕ зӕрдӕ байдзаг цавӕрдӕр ӕхцондзинадӕй, ӕмбарыс ӕй, мама? Фӕнды мӕ йӕ фӕдыл куы цӕуин бӕгъӕмвадӕй, кӕмдӕриддӕр куы раст дард бӕстӕй, уӕддӕр ӕмбарыс ӕй, мама? Уый уарзондзинад у, уарзондзинад. Уымӕй иу адӕймаг дӕр нӕма аирвӕзт. Зӕгъ мын ӕй, чи у уыцы лӕппу? Ӕз ӕй зонын. Кӕд мыййаг ацы фыдбылызты дӕр нӕ ныххаудаиккам. Нӕ уыди. Чи нӕ уыди? Уарзондзинад ӕви лӕппу? Лӕппу дӕр ӕмӕ уарзондзинад. Ӕмӕ йӕ уӕдӕ ныр дӕ фыны федтай? Мама, уый уыдис фын. Уый уыдис диссаджы фын, ӕмбарыс, мама? Ӕмӕ мын лӕппу дӕр афтӕ рабадти. Зӕгъ мын ӕй, мӕ хъӕбул, чи мын байста мӕ чызгӕн йӕ удӕнцойдзинад? Уый, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр Мама чызгӕн йӕ зӕрдӕ Ӕмӕ кӕд, кӕд ын, кӕд ӕндӕры уарзон ма? Саламты. Салам. Саламты. Саламты. Салам. Жули, Жули! Цавӕр спортмӕ хъуыди айсом у? Е махи хъуамӕ се спортсменты рауайа. Уотӕ, уотӕ. Можно, да. Мӕнӕ цыдӕр зарӕг куы фӕзарут, дымгӕйы кой дзы куы вӕййы, азарут ма йӕ уӕ хорзӕхӕй. Диссаджы зарӕг у, фыдӕгӕй хъуыды кодта лӕппутӕ. Уый мӕнӕ тымыгъы ныхӕстыл конд. Бахатыр кӕн, Сӕлимӕт, фӕлӕ мӕнӕ ацы рбацыд ӕз махмӕ ӕппындӕр не мбарын. Цы хабар? Тӕрсгӕ дӕр нӕ нӕ кӕны. Махӕн зоны, Троллейбус фӕкуыддӕр бахизы. Ах, дӕ сылгоймӕгтӕ сӕ сумкӕтӕ кӕм абыхсой! Тыххӕй афтӕ фӕдӕн. Месы. Мах рагӕй цӕрыс. Нӕ, ӕрӕджы цыдӕртӕм нырма. Суолдай. Ӕмӕ дӕ ныййарджытӕ та кӕм сты? Дард. Ӕмӕ афтӕ хӕстӕджытӕм дӕ хиуӕттӕм? Ку кӕм, ку кӕм, кӕм цӕрынц, уый нӕ зонын. Ӕмӕ чи сты? Косойтӕ. Косойтӕ? Ӕмӕ уӕдӕ химыкаг та кӕмӕй у? Косойтӕ. Косойтӕ? Косойтӕ? Косойтӕ. Косойтӕ. Уый Ӕвӕццӕгӕн уарзондзинад. Иу ма мын ныссӕрф. Чалам! Лӕгдӕрты лӕгдӕрты! Нӕлгоймагӕн йӕ цӕстӕм фӕкӕс. Сылгоймагӕн та? Эй, Джули, иу сахат ма уадзыгӕй фӕуай, уый дӕ фӕнды? Арфӕ дын кӕнын. Арты хӕрын ницы бамбӕрстон, йӕхӕдӕг мын ахъӕбыс кодта, йӕхӕдӕг, цыма фыны дӕн. Нӕ, тымыгъ уый фын нӕу. Мӕхи цӕстӕй федтон. Уарзтон. Фӕлӕ ма зӕгъман заводмӕ нӕ кӕсгӕ завод. Райсом! Аст сахатыл заводы куы дӕн, афтӕ. Ох, сты тарахъ сахаты хъӕуы. Уанцон нӕм бисыхсӕн. На, ӕнхъӕлдӕн фӕци нӕ кайф. Ай уӕ хӕдзармӕ. Фехъусын кӕнӕд уӕ ныййарджытӕн ацы сау хабар. Цӕмӕн фыдбылызтӕ бахауӕм? Сӕлимӕт, хорз амонд дӕ хай. Уынын, дӕ цин дӕр-иу нал цыд. Ӕз дӕн тынг амондджын, барысӕй, тымыгъ ме фсымӕр кӕй разынд. Де фсымӕр? Ме фсымӕр, ме фсымӕр. Стӕй, стӕй, дӕу кӕй федтон, уый дӕр. Куыд хистӕрӕй рабадут. Уый цавӕр аккаг куыст у, слушай? Иу та дзы заводы иу кӕронӕй иннӕ кӕронмӕ фӕратӕр-батӕр кодта. Ацу ӕмӕ дам уый ӕмӕ уый бацагур, ӕмӕ дам нын дон рарвита. Уый мын не ккойӕ, ой, рельсы гӕппӕл скодта ӕмӕ йӕ фӕратӕр-батӕр кодта. Уӕдде дыл сармадзан тохӕн хӕссӕн нӕй уый. Бацуты бидон, заводы куымты куы фӕратӕр-батӕр кодтой. Мылта, иуӕн аккаг, Ӕфсӕйнагыл ныххӕцын кодта. Фидӕнтӕ мыл хӕц. Кӕннод дулейӕ дыл бабын уыдзысты. Сдырдыр-дыр-дыр. Суангӕй сихормӕ не суагътон. Къухтӕ рараст кӕнын никӕмӕн бакуымдтой. Нӕ йӕ немӕ рахастон. Дӕбӕрдӕй ахӕм нӕ кодтой. Уырыссагау хуыйны боевое крещение. Нӕ, ӕз ӕвӕццӕгӕн отпуск райстон. О, раст у! Ибон бакуыстай уӕ санаторимӕ, нӕ? Бӕрӕуджытӕ байдзаг сты уыцы хъалмайы рыгӕй. Дардмӕ мӕ хӕлӕрттӕ, мӕ къӕхтӕ дардмӕ ракӕнут. кӕна. Мах хъуамӕ уӕхи равдисат ирон зианы уӕздан ӕмӕ тыхджынӕй. Нана, мах дӕр де рфӕдтӕ стӕм, махыл дӕр уӕлдай хӕсвӕрд ис. Дӕ цурмӕ хъуамӕ бацӕуӕм. Процедура куыд уыдзӕн, уый та дӕ фенын кодтам. Уӕдӕ, уӕдӕ, мӕнӕ иуӕй-иутӕ куыд фӕкӕнынц афтӕ, илӕлӕгӕнгӕ фӕцӕуын джаммӕ, цӕссыг сӕ не ркӕлы афтӕмӕй. Ӕстӕй хисты фӕстӕ заргӕ сӕ хӕдзӕрттӕ рараст вӕййынц. О, мӕ хъус, ды нын хъамалайы хъӕриу дӕр куы нӕ ныггиу. Дӕ фенцон хӕлар, дзӕбӕх ӕркӕсдзынӕ. Йӕхимӕ бакӕс, дӕ фӕрстӕ фӕндыры тӕнтау. Ницы кӕны, уый абонӕй фӕстӕмӕ абон адӕм цӕсты комкоммӕ кӕсы. Ӕмӕ сӕм нырмӕ зылын цӕстӕй кастысты. Хӕццӕй Рӕстӕг цӕугӕ кӕны. Нӕ зынаргъ ныййарджытӕ нӕм нӕхимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Карз тохӕй рыздӕхт. Цӕмӕн сын сӕ зӕрдӕ дӕр исы кӕнӕм, фӕлӕ ма нӕ хъуыддаг акӕнӕм. Салам алейкум. Цом, цом. Нӕ зоныс? Раст зӕгъын, уӕддӕр никуы федтон. Ӕз та дӕ тынг хорз зонын, уыимӕ фӕрсын. Дӕ фырт Салам нӕ? О, завод инженерӕй кусы, Мӕскуыйы каст фӕци. Тынг хорз ын бантыст Елбыздыхъо Лактемирович, нӕ? Уӕдӕ? Молодец, у нӕ? Хуыцаубон бирӕ, фӕлӕ уе рбацыдысты, исты хабар мыййаг? Эх, Кожер, Кожер, милицӕны хабарӕй кӕдӕм фӕцӕуы? Кӕдон мыййаг исты бӕрӕгбон ӕмӕ уӕ бахъыгдардтам. Цӕмӕн зӕгъыс, мӕ лӕппуйӕн хъуыддаг хъуамӕ бакӕнон. Ӕмӕ минӕвӕрттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын, сымах дӕр фӕут мӕ уазджытӕ. Цавӕр хъуыддаг? Чындзӕхсӕв? Уанцон нӕу. Чындзӕхсӕв фӕстӕдӕр. Ныр та уал фидауджытӕ. Ӕмӕ афтӕ дӕр вӕййы хорз ус, афтӕ? Уӕдӕ куыд вӕййы хорз лӕг? Иу чызджы фӕхудинаг кӕн, фӕсайӕ, ӕстӕндӕр ракур нӕ, ӕви закъӕттӕ нӕ зонут? Ницы мын ӕмбарын. Ныртӕккӕ алцыдӕр бамбардзынӕ. Мӕнӕ табуа! Фырт, фырт, салам, ты салам, салам. Мах сайгӕ йемӕ хорз Зома, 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 Зома. Ракӕс мӕм, мӕ мын фӕкув. Цӕй-ма, уырдыгӕй мӕм цӕргӕс хъарммӕ куыд кӕсай, уый каст кӕныс. Мӕ фырт Зирӕтхан, мӕ фырт, ӕрхиз ма мӕм дӕлӕмӕ. Цы кодта дӕ фырт? Диссӕгтӕ бакодта, диссӕгтӕ! Дӕлӕмӕ. Уӕу, цы кӕнон? Уӕу, куыд кӕнон? Цы кодта дӕ фырт? Зирӕтхан! Ӕрбад-ма, Зирӕтхан! Не хсӕн цы рцыдис, уый ферох кӕнӕм! Ӕмӕ балымӕн уӕм, Зирӕтхан, ныххатыр кӕнӕм кӕрӕдзийӕн! Хосе, ӕз дӕр алы хатт рӕсугъддӕр. Бахатыр мын кӕндзӕн. Зирӕтхан, нӕ кӕстӕртӕ кӕрӕдзийы уарзынц, ӕмӕ сын сӕ амонд бахъахъхъӕнын. Уарзынц, уарзынц! Уарзынц, кӕрӕдзи куыд нӕ уарзынц. Мӕн уарзтай? Мӕн сусӕгӕй? Мӕн бафарстой, мӕн. Мӕнӕуӕн чи радта уыцы Ме фсымӕр лӕппу, Машалимӕты къухыл хӕцӕг. Ме фсымӕр лӕппу? Ме фсымӕр, ме фсымӕр лӕппу. Де фсымӕр лӕппу, мама, тымыгъ. Ме фсымӕр лӕппу. Ме фсымӕр лӕппу. О, о, де фсымӕр. Тымыгъ! Каспар!